зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы иахьа аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы гоит 60-ҩык аҵаҩцәа рзы. Дара еиуеиԥшым ахҭысқәа рыла иҭәыз ашколтә ԥсҭазаара абзиараз ҳәа аҳәаны, аринахыс ршьаҿа еихыргоит еиҳа аҭакԥхықәра зцу амҩахь. Аҭаацәа рхәыҷқәа рнапы ианкны актәи акласс ахь ианааргои, урҭ ашкол аҿы рҵара аныхдыркәшои 11 шықәса рыбжьоуп. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцу урҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҵаҩцәа ироуеит адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. Ашкол хәыҷқәа аус рыдызулоз арҵаҩцәа ракәзар, рааӡамҭацәа рынаскьагара хәыҷык ишырцәыуадаҩугьы, ирзеиӷьаршьоит ақәҿиара дуқәеи аманшәалареи раԥхьаҟа рнапы зларкуа аусқәа зегьы рҿы. Иахьатәи амш ныҳәа дууп зегь ҳзын. Иахьа игоит 11 шықәса аҵара зҵаз ҳхәыҷқәа рзы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Сара исҭахуп гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц акыр иаԥсоу ҳхәыҷқәа иахьатәи амш, ашкол шәалгара. Иҟалааит убас еиԥш шәыԥсҭазаараҿы шәызныло амҩа шәара шәзыҳәан илашаны, иманшәаланы, есымша Анцәа дышәхылаԥшлааит. Ишәмырӡын шәаԥсуара, ишәылаз ауаҩра, ҩызцәас ишьҭышәхуа, ицқьоу, иԥшьоу ауаа ракәзааит. Ашкол иалгаз рыблақәа ирхубаалон агәырӷьареи агәхьааи, игәырӷьон рҵара шықәсқәа хыркәшаны, аԥсҭазаара ду амҩа иахьаныло, ихьааргон рхәыҷра шықәсқәа ахьырхыргаз рышкол ахьаанрыжьуа. Аушьҭымҭацәа рныҳәамш азы адныҳәаларақәа рзыҟарҵеит цәыббрак азы актәи акласс ахь иааиз аҵаҩцәа. Еснагь иуҟаз уцәырԥшыган, узлыҵыз ужәлар рыгәҭаны, уаԥсуа ламыс уаԥхьа игылан, уԥсадгьыл азы ухәарҭаны. Иахьа ныҳәоуп ҳаушьҭымҭацәа шәзы, адырра дууа шәымҩаԥшуп, шәыдгьыл ныҳәаз, шәымҩа ныҳәаз, инагӡахааит шәыгәҭақәа. Шәызқәыло арра ԥшӡаз илашаз, зыԥсадгьыл гәакьа иаҭахны иахшаз. Ари ашкол иалго х-класск роушьҭымҭацәа иргәаладыршәоит раԥхьаӡа акәны арахь ршьаҿа шеихыргаз, раԥхьатәи ахәшьара бзиа анроуз, уи иацыз агәырӷьара. Раԥхьаӡатәи хәба актәи акласс аҿы соуит. Усҟан аԥхьа аеҵәақәа ҳарҭон, иадырҷабуан ҳамшынҵақәа, нас актәи хәба ансоу, зегь раԥхьаӡа акласс аҿы исоуа даара сеигәырӷьеит. Аматематика еиҳа бзиа избоит, исзыманшәалоуп, да, уи азанааҭ даара бзиа избо. Аекономикатә факультет сҭалоит. Ашкол иалгаз зегьы рзеиӷьасшьоит ауниверситет иҭаларц, ибзианы аԥышәарақәа рҭирц, рыԥсҭазаараҿы ирҭаху нарыгӡарц зегьы. Азанааҭ аԥсихологический факультет алысхит, сымҭалаӡац макьана, сҭалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ашкол хәыҷқәа иалгаз зегьы ирзеиӷьасшьоит ргәы иҭаку зегьы наӡахарц, аԥышәарақәа бзианы ирҭирц, иара убасгьы арҵаҩцәа ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ачҳара. Абра 11 шықәса саан, даараӡа бзиа избоит абри ашкол. Сахьаазалакгьы, абри ашкол ахь аамҭа анаало, абрахь саалоит. Зҵара хзыркәшаз аҵаҩцәа раҟа идырҳаз адыррақәа анаҩсреихаҳараҿы аманшәалара рзеиӷьаршьеит арҵаҩцәа. Аушьҭымҭацәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш дуӡӡа. Шәара макьана ишәзеилымкаауазар ҟалап уи амш иаҵоу амаӡақәа зегьы. Иахьанӡа шәара шәанын амҩахәасҭа хәыҷы, иахьарнахыс шәара шәанылоит амҩаду. Абри амҩаду аҿы ишәыцзааит есымша аманшәалара. Аныҳәатә усмҩаԥгатә аҿы аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети еицымҩаԥыргоз амаҭәартә олимпиадаҿы зхы бзианы иаазырԥшыз аҵаҩцәа. Иара убас гәыԥҩык ашкол хәыҷқәа иранашьан аҵареи аспорти рҿы реихьӡарақәеи ашколтә ԥсҭазаара рхы ахьаладырхәуази рзы аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Аныҳәатә цәаҳәа аҟны ишьақәгылан иҟоу атрадициа инақәыршәаны актәи акласс аҵаҩцәеи аушьҭымҭацәеи аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы дыргеит. Игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, аха аушьҭымҭацәа макьана раԥхьа ишьҭоуп ашколтә ԥышәарақәа, анаҩс иалырхыз азанааҭқәа рыла аҵариурҭақәа рҭалара. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.